Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala aidan, duribat alaihimuz zillatu aina ma suqifu illa bihablin minallahi wa hablin minan nas. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sininna tomatoa malebbingke hadiri, sininna ata mateppana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sidang jamaah subuh yang insya Allah yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, launi mai natupadangkaki sipaimeng simata ipangoloi ati macinnotta, simata ripaddarari ipattugengkengi sukruta maraja lao ri Puangnge, nassabari ri lalenna iye wettuewe di subuh yang ke-23 bulan suci Ramadan, engka tamona wiri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala istiqamah, annennungeng ko ri tujunna amala-amala madecengnge, pole ri siage-agenna amalan-amalan iyengke ipigau ri lalenna i uleng Ramalangnge, di mana amalan yang kita kerjakan di dalam bulan Ramadan ini, engke ritu tungke-tungke amalan engke ipigau napalliccu-liccui, napalleppi-leppi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala appalanna. Bahkan dijelaskan bahwa onro loppona batena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pakaraji amala'na siddi atanna Puang Allah Ta'ala ri lalenna uleng Ramalang, sampai-sampai amalan seorang hamba itu napalleppi-leppi, napalliccungi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala appalanna atanna, sampai menjadi 700 kali lipat pelipatan amal. Oleh karena itu, lembiki hadere, termasuk itu nawiringi Puang Allah Ta'ala kesempatan wettu asagenang akko ri lalenna iya onrongnge, nasaba iyaro denre idi nangnge ri wettutta matinrota, sebenarnya kita sudah mati, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di dalam Al-Quran, napuade Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda, Allah Subhanahu wa Ta'ala menggenggam jiwa seorang hamba ketika dia tertidur. Jadi, iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, iyako to matinro tu, nakkatenniwi Puang Allah Ta'ala jiwata. Maka ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala melepaskan jiwa itu untuk kembali menyatu dengan jasad, maka to sukkuru maraja ko ri Puang Allah Ta'ala ri wettu moto'ta, aja tallupaiwi sunnana Nabitta. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga ipuada, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Iya tosi sesa idi sellengnge makkuke, Bapak Ibu sekalian, rupa tauwe. Iyana moto pole ko ri tinrona takkalupa siseng, deni lada jolo. Dena sukkuru maraja ko ri Puang Allah Ta'ala makkeda napamoto popi Puang Allah Ta'ala pole ko ri amatengetta. Aga biasa napigau tauwe iya ko purai nangnge moto ko ri tinrona, lembingke hadere, iya mammulangnge nakapesa aga biasanna. Makkapesa HP jolo. HP-na jolo nakapesa. Dia lupa berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi makkedaka iyaro idi ibu-ibu e, iya ko motoki aja na HP ta bawang takapesa. Takapesa-pesa toi lakkaitta sideppeta. Iye, aja kammai de gagai mabbenni lakkaitta ko sideppeta. Mabbenniwi akko bolana bali bolae. Iya. Oleh karena itu, demikian hadire jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Allah mengembalikan jiwa itu menyatu dengan jasad, kita bersyukur kepada Allah. Nasaba magai dua tellu sedia selletta, dena ini palisu iyaro denre nyawana. Sudah ditahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna engka biasa Bapak Ibu sekalian, tau iteddu okko bainena, "Bapakna, otoni manre subuh. Bapakna, otoni massempajang subuh, asiangenni." Iteddu, iteddu, irongko, irongko ko bainena. Ternyata tau mate iteddu jangan dimakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata ketika dia tertidur itu, dia tidak dikembalikan jiwanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu makkadana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Makanya jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya ko meloki pa misseng madecengi makkada iyaro tau matewe pura yassempajangeng, kemudian ilemme tau matokki engka hadere. Majjuta eganna tau ko ri lalenna kiburu'e pura ilemme tau matokki engka hadere. Iya ko meloki paham madecengi makkadae, sitongeng-tongenna iyaro tau matewe, pada maneng idi ri lalenna iye subue engka hadere. Magai engka maneng rencanana wettunna depa namate napole amatengenna. Engka marencana iyaro tau pura ilemme makkada, "Baja iya, meloka lokko galukku, baja iya, meloka lo pasae, ko mabbalu ko pasae, baja iya, meloka nangnge lo darekku, meloka lo pangempakku, meloka iya nang lo kantoro'e, meloka nangnge iya lokko aga asenna, assikolangnge mappagguru." Na iyakiya tau bingke hadere, aga pura engka narencanakan, de naipappetotori ko ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala magai, depa nadapi agaga narencanakangnge, gangkanna yolli iko ri sisi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa artinya kita yang hadir salat subuh pada saat ini? Engka maneng pa rencanata makkada iya batu ko pura ka massempajang subuh, ko Mesir Raya, mena lo pasae, mena iya lo kantoro dan sebagainya. Tapi apakah ada jaminan tu mingki hadir 1 jam yang akan datang makkada to tuo mopa ga matu jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Salawat nennia mappasalama ki massa ko ri ali malebbina Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya to nasaripa mase ko itu papaimeng asalamakeng. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka biasa werekada yang sering kita dengarkan, bahkan pernah kita dengarkan, Bapak Ibu sekalian, aga napoada selleng moje ro, napoadai makkada, "Taro niat dewa sempajang di, yang penting tuli makanja'mu iya sifa'ku. Taro niat dewa puasa, yang penting malaboka, mabessaka padakku tau ripancaji. Taro niat de umenre Mekka, yang penting assossoka mabbere ku bali bolaku, makanja'ka bateku mabbali bola," jamaah dimuliakan oleh Allah. Pernyataan yang seperti ini, Bapak Ibu sekalian, sangat keliru. Dena cocok iye agagae makkada, iye ko engka tau makkada, "Makanja ladde iya sifa'ku, makanja iya denre padakku tau ripancaji," tapi dena sempajang, de siseng gaga cocokna itu agagae. Sibalikenna tau demikian hadere engka to makkadae, "Taro niat nabencika bali bolaku, passanre. Taroni de newaka ada sewa, de natterika bali bolaku. Taroni de newaka ada bali bolaku. Yang penting makanja moi nang iya sempajakku, yang penting makanjai sekke'ku, yang penting makanjai puasaku la Ramalang." Tapi aga kejadian, Bapak Ibu sekalian, dena makanja padanna tau ripancaji. Bahkan maaf jamaah dimuliakan oleh Allah, engka tau, Bapak Ibu sekalian, onro eganna duina, onro eganna waramparanna. Aga kejadian, Bapak Ibu sekalian, iya nadapi pak tassulengnge, menre si pak umroh, menre si pak tana Mekka, mage mega dui. Iye, mega duina. Tapi sayang seribu sayang, tau matokki ke hadere, uleng-uleng menre umroh, makanja sempajanna, tapi aga kejadian, eppa sulapa bali bolana, de siseng gaga newa ada. Iye. Na iyaro yaseng abbali bolana tau lebingke hadere, iyanaritu 40 lalla lao yolo, 40 lalla pole monri, 40 pole benre kanan dan kiri, itu adalah tetangga, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna engkana biasa, Pak, makkada bali bolana, onro tuli sigarru'na, Pak, isinna mite bali bolana. Mage, Pak, iye ko mabbicara taliwa-liwa mitto batena mabbicara. Aga kejadian, Pak? Makkadani biasa bali bolana, "Ai, iyetu bali bola, iye ko ritai passempajang bawammi." Aga yaseng, Pak, passempajang bawang? Iye nengka, Pak, aga-aga makkada te passempajang bawammi, ai, degaga ise'na sempajanna. Aga yaseng bawang, Pak? Lasuna. Iyetu lasuna ibu, ilope, ilope, ilope lasuna degaga ise'na. Oli maneng. Jadi iye ko engka tau, Pak, makkada passempajang bawammi, ai, degaga ise'na sempajanna. Iye, iye ko engka tau passempajang tapi newa maneng te, Pak, de nasipoji, sibombe padanna tau ripancaji, ai. Depa namakessing sempajanna. Mage Bapak Ibu sekalian, depa nulle pusipai ise'na sempajangnge ku ri saliwenna sempajangnge. Makanya jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada biasa, Pak, makkada, "We, iyaro Pak Ustaz bali bolaku, tonga sapa sempajang, tapi iya ko mette'i, wae, rassi paga batena mette. Iya ko mette'i Pak Ustaz mabbicara, wae, nalatakka borokangi, tapi wae, iya ko yangkalingai sakitnya tu di sini." Bettuanna ada mangittu marilaleng iko mabbicara, Pak. Jadi engka metopa tau de nulle kontrol i batena mabbicara. De napikkiriki je ero makkada, iyaro engkai ipau, de toga nasolangi atinna tauwe. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Makanya, Pak, iya abbali bolangnge parellu ipakanjaki. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkedai, Pak, panritata tau Aceh, iyaro idi dege bolana. Bagi kita semua yang hadir, Bapak Ibu sekalian, iyaro idi dege bolana makkukkuewe, meloki mabbola, meloki mappatato bola nasa panritata, Bapak Ibu sekalian, makkedai panritata, sebelum patetto ko bola, sebelum melli ko tana nasa panritata, Bapak Ibu sekalian, ita memenni bali bolamu. Karena kenapa, Bapak Ibu sekalian? Satu kali kita salah memilih tetangga, kita akan sengsara, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, cicami, Pak, sala, mapitte nangnge mabbolaki, tapi dena makanja bateta ero, dena makanja bali bolata, maka kita akan celaka, kita akan kecewa. Jadi, ye ko meloki, Pak, mabbola, ibu-ibu, bapak-bapakki, tapitte jolo makkeda, niga iyaro matu yonroi matu mabbali bola, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, di samping kita memperbaiki hubungan kita kepada Allah, ko ri lalenna iye uleng ramalangnge, Pak, ipakanjaki sempajang tahajudta, to mattarawe, ipakanjaki sikiritta, ipatemmai baca Qur'atta, Bapak Ibu sekalian, ipakanjaki sempajang berjamaahta ku masigie, tapi jangan pernah kita lupakan ibadah sosial kita. Iye, aga bettuanna, Pak? Harus makanja ibadata secara horizontal, iyanaritu ko ri Puang Allah Ta'ala. Begitu juga kita harus baik ibadah kita secara vertikal kepada sesama manusia. Ada namanya ibadah ritual, ada namanya ibadah sosial, ada namanya ibadah mahdhah, ada namanya ibadah gairu mahdhah. Ibadah mahdhah seperti salat, puasa yang ada tuntunannya. Ibadah gairu mahdhah, aktivitas keseharian kita, terutama ketika kita bertetangga, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaro nakkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Duribat alaihimus zillatu aina ma suqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas." Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tungke-tungke iyaro tau linoe, nonroi manengngi atunangeng, kenroi monro, makkeda Puang Allah Ta'ala, tette'i matuna itu atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa bihablin minallah wa hablin minan nas, sangadinna tau makanja'e assisumpungenna ko ri Puang Allah Ta'ala, makanja' toi assisumpungenna padanna tau ripancaji. Ada kejadian, Bapak Ibu sekalian, aga sennae, mudah-mudahan de to gaga kejadian ku kampotta. Iyaro anakna makkibbua persoalan, indo'na sibawa ambo'na, Pak, de siseng gaga sicoco mabbali bola. Pekku carana, Pak? Iye mabbali bola engka anakna iyaro bali bolana tau malebbi'ki hadir, maggolo-golo i ko yolona bolana. Iyaro wettunna maggolo-golo i lapong anak-anak tau mateppi'ki hadiri, natakko wettunna mattenda golo talliwe usu'na batena mattendang. Aga kejadian? Na iyaro bali bolana pabbunga-bunga. Ibu-ibu. Wettunna natendang nangnge iyaro golo'na taliwe usu'na, nakenna manapo'e taliwe kanja'na iyaro po'na, maka kanja', maka cantik pura icedde sibawa madeceng, natenda golo'e reppa po'e dua, masola to bunga-bungae, jamaah dimuliakan oleh Allah. Caipa nangnge punnana bola, aga senna, punnana bunga-bunga iyaro bali bolana, aga kejadian, Pak? Macai. Lao i koro anana'e mattenda golo'e, nagaluta doccininna nabarasa, tau matokki hadere, lisu topa lapong anana, mappissa ko indo'na, macai topa lapong indo, depa nisseng persoalangnge, lao to macai ko bali bolana, aga kejadian, Pak? Siga tellua indo'na pada-padanna indo. Mallagai mabbali bola, gangkanna aga kejadian, Pak? Indo'na mallagai, nacampuri tu kotu lakkainna. Namo lakkainna pabbali bola, pada-pada lakkai, sisalai mabbali bola, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anana'e makkibua masalah, tomatoanna sisala, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, iye ko, Pak, anak-anak maccule-cule wajar, Pak. Ini pesan saya, Pak, di. Iye ko anak-anak, Pak, sibombe aga senna anak-anak mallagai, taroi rek mallagai, Pak. Silolona motu matu mallagai sicobi-cobi anana'e. Siko motu matu maccilo sibawa, tapi iyako indo'na napa sibawa ambo'na, Pak. Sibombe lettu mako ke depa kapang sewa ada. Engkana mappuasa jamaah dimuliakan oleh Allah, engkana mattahajud, engkana mattarawih. Tapi aga kejadian, Pak? Lettu mako kue, nala taung, sibombe depa newa sewa ada tau bingki hadir. Aga gunana dengan ibadah ta, iya purina makanjaki. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tau matoki ki hadir. Iyanaro nakkeda hadisna Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarah." Makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau matappa ko ri Puang Allah Ta'ala, matappa to makkeda esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, "Falyukrim jarahu," maka hendaklah dia memuliakan tetangganya. Tapakalebbi inangnge bali bolata, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka kajadian, Pak, ko daerah Baranti, aja na pada desa kada tingare enro tujunna. Aga kajadian, Pak? Nasabari, Pak, persoalan sapele, bali galung tosi e. Tania tosi bali bola, Pak. Mabbali galungi. Aga kajadian, Pak? Iyaro wettunna mabbali galunna, Bapak Ibu sekalian, pura paneng, iyatu kanja'na iko pura paneng. Galungnge, Bapak Ibu sekalian, wedding attaro iti. Wedding attaro iti, namanre iti, na wedding masija mattello, Pak. Aga kejadian, Pak, di daerah Baranti itu, ndak tahu masih tahun ini kan, ndak tahu. Aga kejadian, Bapak Ibu sekalian, iyaro nangnge bali galunna, iyaro iti'na, Bapak Ibu sekalian, lao makkinanre koro nangnge bali galunna. Iyaro lapong iti. Na de apa napojiwi iyaro punnana galung marka, manengka iti'mu lo makkinanre namu iya engka to iti'ku. Leppai, Pak, iti'e, lao makkinanre koro galunna, bali galunna, Bapak Ibu sekalian, macai punnana galung. Aga kejadian, Pak? Sibangku pada-padanna mabbali galung. Sibangku, Pak, siwetta. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga napakku makku ya? Makanya jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro tu makkeda, Bapak Ibu sekalian, iyako to mate matu, Bapak Ibu sekalian, narampeki tu matu bali bolata. Narampe kada, "We, kanja pa itu bali bolaku, we, bessa paga itu bali bolaku." Iyana siponekku wettu mabbali bola, we, itu di makanja, iye, iyako siduppaka tu di macawa, iyako nangnge mabbali bola, taliwa bessana. Wettunna mate makkeda maneng te, "We, kanja pa itu tau matewe, kanja pa itu bali bolaku." Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tau bessa ladde, makkedai, "Aga biasa napampekko?" Makkedai, "Aku tau bessa." Makkedai, "De toga, de toga aga napampengnga." Makkedai, "Magi makkeda aku mabessa bali bolamu?" Makkedai, "Ka mabessa ero bali bolaku nasaba magi? Iyana siduppaka, Pak, tuli makanja batena pasangi tappana. Iyana siduppaka, we, selalu senyum bahagia." Tau mataku engke hadere. Jadi itu yasengnge, Pak, pabbere, de nakkeda duita. Yasengnge pabbere, de nakkeda waramparang, Pak. Senyum sedekah itu. Jadi itu diri macawa-cawa beruki pada tau ripancaji, pasti dekka itu, Bu. Jadi ero idi ibu-ibu e, ko siduppaki bali bolata, iyana elei, to siduppako bali bolata, tapasang iyaro tappata, iya kaminang makanja'e, iya makanja'e tappata, aja niro massulapa appae. Iye, apa engka toji biasa ibu-ibu desa kedai, itangnga pole tegi na makanja, majjamerru tappana. Iye, aga je rajinna tu mecawe, Bapak Ibu sekalian, igattemmi tu bawa timu talomonri na macawana. Iye. Makanya jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka, Pak, kisahna salah satu sahabat yang luar biasa. Niga iyaro, Pak, sahabat? Yasengnge Hasan Al-Basri. Ini Pak Hasan Al-Basri adalah ulama yang dari tanah Irak. Di mana, Pak, tinggal? Di kota Basrah, Irak. Aga kejadian, Pak? Hasan Al-Basri ini adalah ulama panrita loppo. Aga kejadian, Pak? Iyaro nangnge Hasan Al-Basri, engka, Pak, bali bolana Nasrani. Ayasa Nasrani, orang Kristen. Aga kejadian, Pak? Iyaro bolana tekko Irak, Pak, sisambu-sambu, Pak, rumah susun. Aga kejadian, iyaro bolana Hasan Al-Basri mapance. Na iyaro nangnge pas bali bolana nangnge iyaro Nasrani, matanre, Pak, cedde bali bola, iyaro bolana Nasrani. Aga kejadian, Pak? Iyaro kesehariannya Hasan Al-Basri itu dimasui menyapa tetangganya. Walaupun berbeda agama, Hasan Al-Basri, Pak, tette newa batena mabbali bola, tette napakanjaki batena mabbali bola, walaupun berbeda agama. Apalagi, iyako pada-pada memang ni selleng. Setiap harinya Hasan Al-Basri keluar dari rumahnya, menyapa, memberi kabar kepada tetangga yang ada di sekitarnya Hasan Al-Basri. Aga kejadian, Pak? Natakko engka siddi wettu, iya Nasranie, Pak, degaga nalolongeng Hasan Al-Basri massu pole ri bolana. Nappanna, Pak, de nassu pole bolana. Maka penasaranlah Hasan, iya nangnge Nasrani, penasarangi, Pak. Laoi ekko bolana Hasan Al-Basri Kristingnge, Pak. Tama ekko bolana, wettunna, Pak, tama ekko bolana, iyaro bolana, Pak, Hasan Al-Basri, three in one. Maga bolana, Pak, modele'na Hasan Al-Basri, bolana three in one. Ayasa three in one, iya mato kamara, iya mato dapureng, iya mato ruang tamu. Jadi matterru inang iro Nasranie ko ri lalenna bolana Hasan Al-Basri. Aga kejadian, Bapak Ibu, wettunna tama koro ri lalenna iro bolae, nalolongengi Hasan Al-Basri dalam keadaan terbaring. Magai natanai makkeda, "Wahai Hasan Al-Basri, kenapa barusan kali ini saya tidak melihat engkau keluar? Nappamu de uwita massu pole ri bolamu, magaga karibamu?" Makkeda Hasan Al-Basri, "Saya ini tidak enak badan, malasaka naseng, jamaniakan oleh Allah." Wettunna makkutana, Pak, iyaro jala bicaranna Nasrani sibawa Hasan Al-Basri, engka, Pak, bakoro koro nangnge sideppena kasoro'na Hasan Al-Basri. Engka bakoro, Pak, nappa engka, Pak, wae. Aga senna mitti-mitti pole palopongnge, Pak. Engka goro koro, mitti-mitti ro wae, Pak, pole koro palopongnge, pas nangnge napattarima koro bakoroe. Naperhatikangngi, Pak, iyaro Nasranie, cengai, makkeda tegai pole wae iye Hasan Al-Basri. Nacengari, Pak, iyaro goroe pas naperhatikan iyaro goroe pas akkoro teme-temenna nangnge Nasranie, Bapak Ibu sekalian. Nappani iyaro, Pak, nangnge napattarima Hasan Al-Basri ku bakoroe, tanae, Pak, wae biasa. Aga iyaro wae taliwe serru'na. Taliwe sangngina, Pak. Ternyata wae teme. Makkedani Nasrani, "Ai, wae temeku na iye tama laleng kamaramu e." Makkedani Nasrani, "Hai Hasan Al-Basri, siaga ittana, mage de mulaporo ku iya, mage de mupodangnga, mage nangnge de mukabarata ku iya?" Makkedai Hasan Al-Basri, "Iyaro naseng iya, matauka, maladde uniniri supaya de natassikka atinna bali bolaku. Maladde uniniri supaya de tersinggung perasaanna bali bolaku. Maladde uniniri supaya de natersinggung nangnge atinna bali bolaku. Gangkanna uperrengngi agage, de upadakko, wahai tetangga saya." Aga kejadian, makkedai Nasrani, "Siaga ittana muperrengngi agage?" Makkedaiwi iyaro denre Hasan Al-Basri, "Ittana uperrengngi agage, de nengka upodakko, de nengka nang ulaporo ko iko." "Siaga ittana?" "20 taunna uperreng iya agage." 20, Pak, taung naperreng. Iya ko itanaiki ibu-ibu e, iyaro idi ibu-ibu e, kira-kira sessomi ibu-ibu e, tama wae temena iyaro bali bolata ko laleng kamarata, pas teppa wae temena ko kasorota, Ibu. Kira-kira de togaro tu macai? Ini, Pak, 20 tahun. 20 taung ittana naperra wae teme, ipattarimang esso-esso ko bakoroe, jaman miakan oleh Allah. Aga kejadian, Pak? Iyaro Nasranie suju ko yolona nangnge Hasan Al-Basri, kemudian terri iyaro Nasranie, terri, Pak, iyaro Nasranie, kemudian dia mengucapkan, "Hai Hasan Al-Basri, jappui madecengi, iya sewe, saya mengucapkan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya memeluk agama Islam." Nasaba magai, leitai alebbirenna batena mabbali bola Hasan Al-Basri, tomatoakku engkae hadere. Makkedai haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wallahi, wallahi, wallahi." Ketellu pa napakkoling, "Demi Allah, demi Allah, demi Allah, la yu'min, la yu'min, la yu'min." Dena mateppa, dena mateppa, dena mateppa. Tau engkae nassabari bali bolana, dena matenna pakkalinonna, nassabari tetangganya sebelah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga kejadian, Pak? Ada kejadian di Maros, Pak. Ini di Maros, Pak. Aga kejadian, iyaro bali bolana, Pak, taddampengika maraja, iyaro biasana di marradio di, marradio. Mapponi aga senna, loudspeaker taliwe usu'na. Ada tetangga di, apa namanya, mabbali bola, Pak, ko Maros, iyaro bali bolana malasa, Pak. Dia dalam keadaan sakit, purani nampareng iyaro bali bolana, kada iya ko marradioki, aja na marukka ladde, Pak, suarana. Purani yamparang, aga kejadian, Pak, tettai, Pak, natancap, tettai full gas, tettai nangnge napaloppoi suarana iyaro loudspeaker. Aga kejadian, Pak, iyaro bali bolana ki Maros, narampu bangkunna, Pak, nala bangkunna, nawetta bali bolana dua, massilasurang mate maneng, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini, Pak, pentingnya menjaga adab ketika kita bertetangga. Iye, kada tu, Pak, napandang enteng mi tauwe, tapi justru besar. Jangan sampai mabbali bolaki de na makanja, nasakkarengngi teppe'ta ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri pallawangenna idi atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de naweddingngi mabbombe, de naweddingngi sewa, de to sewa ada, tellungngesso lao yase, jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi, iya ko meloki sibombe-bombe ibu e, aja tapalliwengngi tellungngesso. Iya ko nadapini duangngesso, laoni sejama-jama. Iye, pekoni pale Pak Ustaz, iya ko pura majjama, melo na maddampengi iya, siaddampengeng, na de na melo maddampengi ka Pak Ustaz, makkeda leppani idi. Leppani, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir yang saya mau sampaikan dalam kesempatan subuh ini, makkeda, iyaro idi bateta mabbali bola, Bapak Ibu sekalian, taccinrolaiwi ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Apalagi ketika kita ada yang membenci tetangga kita, Bapak Ibu sekalian, maka makkeda Nabitta, aja muwalai ja sibaja, tapi walai iyaro jana bali bolamu nasaba kanja. Balas kebaikan tetanggamu karena, aga asenna, balas keburukan tetanggamu karena kebaikan yang engkau berikan, jamaah dimuliakan oleh Allah. Iko masekkei bali bolamu, abessako iko. Iko paccecereng inangnge bali bolamu, ammekkoko iko. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, terlebih ki hadir, jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah, mari kita memperbaiki hubungan kita sesama bertetangga, terutama di dalam bulan Ramadan ini, Bapak Ibu sekalian. Terutama iyaro ibu-ibu edi, oh ibu-ibu, ibu-ibu, idi iyaro ibu-ibu e, upasang ibu di, ini sebagai penutup, makkeda iyaro idi ibu-ibu e, iye ko mannasu-nasuki nangnge ibu-ibu e, aja nataliwa bateta maka ladde serru bateta mannasu-nasu. Di, mappalekko iti, serru pa batena mappalekko iti. Mage Bapak Ibu sekalian, yakkitaurengngi engka bali bolata kasi maliwasa, de engka namanre, natakkuni maui nangnge nasu palekko ititta, na de tabawangngi, madosaki, Ibu. Di, madosaki. Makanya iro idi adab bertetangga iro, iye ko engka pa aga-aga tanasu, tapaegaiwi dirona, Ibu. Tapaegai dirona. Iyako tapaegai dirona, tantarakani ekko bali bolata, jamaah dimuliakan oleh Allah. Tapi makkedaka ibu e, aja'na dirona bawang tabawangngi, Bu. Tapattama toi ise'na. Aja'na dirona bawang ni maega digaga ise'na. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, engka pa kissana iro, Ali bin Abi Thalib sibawa Fatimah. Iyaro bali bolana, Bapak Ibu sekalian, engka bali bolana tellungesso kasi-asi, Pak. De nengka namanre. Maliwasa bali bolana tellungesso de nengka namanre. Loi bolana Ali, makkeda bali bolana kasi-asi, "Wahai Ali, engka ga kasi gandung wedding malingnga, tellungesso na tellumpenni de nengka wanre sibawa anakku." Makkedaiwi nangnge Ali, napodangngi benena, "Hai Fatimah, alako gandung ko laleng bolae, alengngi bali bolata e." Makkedai Fatimah, "Wahai suamiku, wahai sahabat Rasul, iyaro gandungnge ko laleng bolata, sipenne mani bawang, untuk idi mani bawang melo yanre." Makkedaiwi Ali, "Abbareng maneng itu patuju ko bali bolata, magai tellungessoni bali bolata de namanre." Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai kita dalam perut kenyang, messoki iye ko wenniwi, memma tinrota, mengerro-ngerroki iye ko wenniki, engke bali bolata, terri anakna, maliwasa benena, ambo'na, de gaga wedding nanre, tomatokki engke hadir. Maka kita termasuk tetangga yang berdosa, iye ko de naiperhatikan bali bolata, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira inilah menjadi pengisi waktu Bapak sekalian. Terima kasih, mudah-mudahan di dalam bulan Ramadan ini kita merajut kembali ukhuwah, tata cara dan adab-adab kita bertetangga, sehingga insya Allah keimanan kita diakui oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saya akhiri dengan doa kafaratul majelis. Subhanallah bihamdihi, subhanaka rabbana bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu yatawalla salihin, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.